Vo Pälzer LSA, ja, in Pandemiezeite gibt's e Liedche quasi vun zu Haus, Homeoffice in Musik. Okay. Mit dem Klampf uff'm Buckel und die Hand im Sack, so tremmeln wir von Stadt zu Stadt. Mit dem Klampf uff'm Buckel und die Hand im Sack, sind wir von Stadt zu Stadt. Sind wir in Münche, do kriege mer unser Haxe. Sind wir im Walsertal, do kriege mer Käs. In Bade-Bade kutschiere mer per Taxe. Und wo's ums Zahle geht, wern mir nervös. En Haufe Spätzle, die kenne mer verdricke. Die gibt's im Schwobeland für uns gratis. Und schmeckt de Dibbelabbes in Saarbricke, dort kocht mer wie im Paradies. Eins, zwei, drei, mit de Klampf uff'm Buckel und die Hand im Sack, so tremmeln wir von Stadt zu Stadt. Mit de Klampf uff'm Buckel und die Hand im Sack, sind wir von Stadt zu Stadt. Frankfurter Wäscher, die braucht mer net zu zahle. Im Bembel Ebbelwoi, den gibt's gratis. E riesige Stimmung macht mer in Westfale. Do kriegen die Mädcher etwas vorgesungen. Sind wir in Flensburg, do kriege mer unser Punkte. So geht's zur Waterkant und noch Berlin. So mache mer jedes Johr dieselbe Runde, bis mer durch ganz Germania sind. Eins, zwei, drei, mit de Klampf uff'm Buckel und die Hand im Sack, so tremmeln wir von Stadt zu Stadt. Mit de Klampf uff'm Buckel und die Hand im Sack, sind wir von Stadt zu Stadt. Tschüss zusammen, bleibt gesund.